No dey garri wey we plant. You dey see, they don chop am finish. We go. Oga, no na take am easy, make I for dey see am well. This one dey road o. What of the one wey dey inside bush? Eh? Wey we go reach, we go fight o. E get where e go reach, we go fight. We no wan fight. We wan make government settle this matter. Because as they say, people dey collect. Oh God. Hey, wetin for count? You see wetin dey happen? See wetin dey happen. See wetin dey happen. This one na small one o. This one na small one. Our plantain wey we dey plant, dem don finish am. If you reach am now, aboki man go carry kola cut plantain. Cow go dey chop am. Fulani, dem go chop am. Dem carry, dem reach band wey dem tie yam. Okay, see some now. See dem dey run dey go now. Dem don dey see am, dem don dey wan pursue dem. See dem don dey run. Na run dem dey so. Na so dem take dey do am. If you talk, dem go carry gun come out. Gun? Yes, dem get pump action. Gun, gun. Dem get pump action. I pursue one for farm one day. He carry gun come, before I come, he carry gun point me. See, make I no near am. That's what dem dey do you. Why dey carry your gun come dey near me? Say make I no near am o. Before I know wetin dey happen, you go now. Say no dey go. He say if I near am, he go fire. Say fire me make I dey see you now. That's how he take run. He comot. Today as we dey here now, we are dey zero level. But to you now, who you think say get all this cow? No, but so just enter our community. Na government officials wey dey on top now, dem get all those cow. Eh? Yes, because why? We don go talk for House of Assembly. Our governor don hear. 2013, dem write us paper say make aboki comot for this community. That copy of that letter dey with me. If dey government house now, we just copy for government house that day. Nothing happen. Nobody talk put. We no be Nigeria. They reach my farm, about 150 yams, they chop am. Garri, they finish am. All my plantain farm, about 70 acre, burn by fire. All this amala, all this amala. Oga, say me dey here so, to pay school fees, I no fit. To even chop. No, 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 no pursue am, no be like say pursue am, no pursue am, oga, no pursue am. So to even chop now, na problem, na wahala for us. We no know wetin dey happen for this Odigi. Abeg, make una come help us. My cocoa yam, my water yam, my red yam, everything. They have scraped all of them. I'm empty now. I don't know what I can use feed. I don't know. English. Calm down, calm down, calm down. No say you dey pay. I don't know how I want to survive my life now. You na farmer. I'm a farmer. I don't know how I want to survive my life now. It's only God that can help me now. So I'm crying for the government to come and help. Okay, wait, okay. But my people, anywhere you dey for Nigeria now, dey watch us. Things dey happen. You know this herdsmen matter. We don dey hear different matter concerning this herdsmen. Now we say, okay, we need to enter this community. Because no be everything wey we dey hear for television, dey read for newspaper, na so e happen, na so e happen. We don enter now. We don come meet the farmers now. But in case you dey wonder where I dey, I dey for Edo State, Nigeria. I dey for Ovia North East. I dey for one community wey dem dey call Odigi. Most people here, dem be farmers. Na through this farm, dem dey train their family, dey train their children. But things don happen. The matter be say, some herdsmen now don enter their farm, plantain farm, cassava farm, different farm, put fire. But wetin go make dem put fire? But no be today una start to dey see all this cow for una community. Oga, thank you very much. E don tey wey we dey see this kind thing o. But this very year so, this last year stroke this year so, this year is extraordinary, ordinary. How? Before before, we dey see say aboki dey come rear cow, but dem no many as dem many now. And that time so, dem dey carry stick, dem no dey carry gun. But this time around now, dem come carry gun. The kind of ammunition wey dem carry, our army sef no even get am. Eh? If you dey inside your farm, me na plantain farm na I dey do. Well, I get almost 200 and something acres of plantain farm. Both my new farm, both my old farm, dem don finish all. Dem go put fire for the rest one, and na inside that farm na I for dey feed my children. Dey take care of them, dey pay them school fees. Eh? Then even the remaining plantain wey dey inside farm one after dem don put fire, I enter inside farm make I go cut plantain. As I dey cut the plantain, dey heap am for ground. Before motor come, make e come carry am, dem don chop the plantain. Oga Don General, see am for my this thing here. Dem finish all the whole plantain. I go to my garri farm wey I plant, hoping say I wan use the garri take take care of my boys. Dem finish all the whole garri. Dem turn am to field. Wait, to you. Huh? Who you think say get all this cow? Oga, to tell you the reality, na our politicians na dem get am. Eh? Our people wey dey on top na dem get am. That's why dem no wan talk put. We don carry this matter go different places, go both government house o, House of Rep o, everywhere. Okay, my people. Nobody wan gree talk about it. Investigation now wey we don dey carry out now be say we don see am say Abeg, make una come to our rescue for Edo State. Politicians and some men wey get money for this our country, na dem get all this cow. But federal government don put mouth for the matter, say make e be colony, but some states don agree. While some states say dem no go agree, dem no go give their land to herdsmen. Maybe say dem dey come dey train cow. Say anybody wey get cow, just like person wey dey train goat or wey dey train chicken, anybody wey know say e wan train any animal, make e go look for land wey be say e go fence round, e go cage round, wey be say e go for train your animal. But wetin come dey happen now for Nigeria now be say Na the kilikili wey dey inside. Wey come dey inside now. You know wetin pain me for inside? No. Our oga on top dey on top. He wan talk now. Eh? He say make dem disarm vigilante, disarm all those ones. Inspector General of Police. Inspector General of Police. And he no open mouth say make dem disarm all those herdsmen wey dey carry all those guns. But you mean say gun and gun still dey with them? E dey with them o. No one of them wey you go see wey no carry gun. Make we go look for them. Make we go look for them now. Make we go look for them. Make we go look for them. Make we go look for them. Make me follow you go look for them. You go run now because if you see the gun, you go. Wasunu, wetin dey happen? We no dey get water. Wasunu, wetin dey happen for this your community? Na now you ask. Wetin dey happen? Na be say, as you don go round just now, you don see everywhere say no single green leaf for the community again. I think say na harmattan cause am. No, no be harmattan. Na Fulani cow people na im dey put fire. No other person dey put fire, na dem dey put fire. When dem don eat the farm finish, dem go put fire. Anywhere wey the fire no reach today, when day break, dem go put for another place. Everywhere, our plantain na im dem dey take feed their cow. Our yam, me wey just dey talk now, na the yam wey I dey chop with my family na I fit dey do now, I no dey do the one wey dem dey sell. Now me wan go back to market now, go dey struggle with other people because about 600 tubers of yam wey I just gather down, dem just reach there, cut am, cut am, cut am, give cow, dem chop am, no single one remain. Plantain, dem go draw am down, dem go chop am. The fruit, dem go chop am. When dem don chop finish, dem go put fire. My cocoa farm, I have about 4 hectares of cocoa plantation. Dem put fire. As I'm standing now, I'm standing alone. Nothing, nothing to eat. E concern me. Wait, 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 wait. Wait, wait. E concern me very well. Wetin concern you? Wait, wait. All farm burn. Wait, wetin concern you for this matter? E concern me very well. How e take concern you? All my farm burn. Yes, without being told. Na him make me rock pa. We no get anything. No garri, nothing whatsoever. I'm proud of saying it. Yes, now, without being told. Take for your own. Yes. Fulani don pursue us. Mommy, wetin concern you for this matter? Hey, Ugbiga, man. Mommy, come, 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 come. Wetin concern you for this matter? The thing wey concern me, my farm. Wey ugbo we ni gbega iji ekigbe ti àwa finish àwa avule ario. Ugbiyan na àwa me mu ikalaba ihiyan àwa me ya gbogbo popo. Ugbiyan ni ya igba so ni ma gwa ha ya na gwa fanu ya na gwa gaga ya gwa be ikalaba ima ya na gwa ri AK-47 ya na gwa ri de kalaba na tulemu. Àwa me na tulemu. Aka 3 acre ya na gwa avule ya na gwa ri ya na gwa mu erejo. Ugbo koko wa àwa me about 10 acre. Iya wa mu, iya wa go. Okay, wetin concern you for this matter? This the matter, e concern me o, because na only farm na me dey do. I dey take feed myself and my family. But the one wey serious also produce for Nigeria. For Nigerians, make dem dey chop. The one wey dey pain me na say as this matter don grow reach, everywhere news dey carry am, everybody see wetin dey happen. Nobody dey come out say make dem come help the villagers o, make dem come help us drive this cow comot. And wonderfully, we no know who get the cow. Number two, wetin these people come deposit for our own state, for our own village, we never know. Because the motive wey dem take come, no be as dem take rear cow, no be so dem take dey rear this cow. Cow dey come here before, dem go chop grass comot, but this one, dem occupy the whole land. And wetin dem dey carry go, ammunition wey dem dey carry go, whether dem carry other one join am, we never know. So make people wey dey this Edo State, make dem stand well well. Strangers wey dey among us, if dem go hide weapon for inside bush, say war wan come, we no go fit withstand these strangers. The whole cow men dey put cow as this gas. Dem don monitor our farm finish. Dem don monitor our land finish. If anything happen kpere today, we the indigenes of Edo State, we no get where we go hide. This is one thing I want. I want make our stakeholder, our oga for state dey think. No be say e dey happen to village, e no concern dem. E go concern dem o. And like me wey I dey now, I dey sell cocoyam before. I dey sell garri. Now I no get to sell. If I get small, if I get small, I dey go chop. I no go carry go. Oga. The rain wey dey black, make dem no let am fall o. Eh? You say? Rain wey dey black. Eh? Make dem no let am fall o. If the rain fall, rain wan fall o. We dey tell government, e wan fall. The rain wan fall. The rain don black finish now. And e don reach, e don reach, dem no push us now to war. If dem push go to war. If government no quick come, You must stand back. If dem no come, if you see Gbia farm now. You don finish all our farm. They don go burn our hut, burn machine, burn everything. All our seed yam, they don collapse am. We don't have anything in farm now. Oga, wetin concern you for this matter? The thing, No, Oga, wetin concern you for this matter? The one wey just concern me, na here dem born me. The only school wey I go na be secondary school. Government no give me work. My children don finish now. I get two, I think I get three graduates. They no get work. Government say make we go the farm. Now I carry them come inside farm. Farm wey I don dey carry now, they don burn all. The one wey they no burn, cow don, e don graze am. E don graze am. I no get chop now as I stand now. The thing wey I want. Hey, abeg, wait, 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 abeg. Okay, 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 wait, wait. Oga, wait. Oga, wait, wait, wait. Oga, another. Oga, wait, wait, wait. Wait, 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 wait. But, wait.